mwegure abantu bagotebanga tintageti kuwekana ngokwana umuntu weke gushi uje kero kende tintageti abana bamanyike gushi kero kende injira to kwana injira to korokana ntutageti to associated gose tuika abantu baminto ange ashinginje yaki kero kende gotokorora obosoku asoko kwano umuntu yoito kero kende gotokorora nganto bwene etiko yokwana nekero nare gosoma mangana ya Samariko last night iko nanyo ati kitabu kia emerengani emekebungu kia gatano na gatatu si Biblia yani rasisi miego tebanga umwana one tegerera amoro kaliwa listen to your father's instruction and do not forsake tegerera amoro kaliwa aiso na tiweba amoro kaliwa anyoko enjirende aso umunyamuriro kerago tebanga mother's tongue umuntu oyo ituto kwana no muntu baba kati ebintu baba igo mama ashike gushi ebintu to kwegera kurwa sha Bible baito nebinge kati yegente kama kere very distinct no muntu oito no muntu oyo gokoro kungu muntu obaba goso muntu mama ashike gushi kyama tukaya rende ya onjo kiri kuru Israeli gocheke gushi lakini rende ngeringa kati ebintu to kwegera kurwa sha Bible baito ekemo kyabo no muntu oyo ngokwana umuntu oyo no yuwengenjo kero kende nonye ntuli gutaka twayo gendere mono kero o David gosobo ringori mbwa koruwango iga aria sichinse mo cha Europa wagoro kyange menunere list nere yemenwa gete gochigoshira emenunere gochigoshira tetuka so woshiwenzi asingenjo yake asingenjo abantu bansiri ko yesirelia ngora ya chakire kwira na maga no mariyo ye nkoere gocha bono esigetu yaneri tukulia yone ringa umuntu oyo tugukwana nyasawo nyobegeto na nyasayi gato begeto roro agatomo umuntu ase esababu gete ozo kwirana mugano kurwa Abaisiraeli ebintu mbire byare gokorekana kero kinde aso umuntu abobwoka bagukwana bayigwa banyara koba bakogendera buna bono mubwikano kogenda twaringeshe y'omwanchwa oyo ndigeti yo tegerete tumana konyoranga ababigu batu saganire kurumaega abande kuruchinsema bona mangana roro naringa umuntu noyo motogo kwana ntu abantu bete togoteba ninga mangana asalikire tuchi elinde tutame umuntu ona pakotokonya lakini twikira asebono nonye ntu abagushya abanyene tutali kokwana umuntu oyo ine liboliria na litukolia ndiringa umuntu oyo no yubwengenjo ostori yubwengenjo nere buya totigo umuntu oyo ito toyo tugutenga kero kende twegire geswahili twegire gesongo twegire nemenwende totuguto umuntu oyo ito bwike gushi tonyobeke ekabati totebe ngotoroshiri ene libolio kona kwebolia egera togendete kuligireria manganaya nimanyete nge bitabo byalikirwe mbarabare emerobeli nere tobwate yokoreto umuntu oyo kumanyikana mono asabantu baitu lakini elitaliri chibu ayo monyene na nje umuntu oyo ngakitoko yoira ekarotole insiko yagushi na kubwa mono by the way no ene ekarotole gushime ntoli gotaka twayo kwana bono ntagete kugosegetanga ebisa kubinde no ene kimwerere iko kimanyete umuntu wabo tuligereri buna bono nchemenyete nsemo ya Texas iga abantu aba chimexicani ko babwate umuntu wabo bakwegeria abana mpaka ijagerire baichoire pake state ya ruro monu una Spanish obeiro monu kabere ase enseme ya Texas aso kuigwa gosaso gokwano ndiririka tora iketwancho umuntu ito wekekerengo tukuyokwana aso bwagari nimanyete gatuichire astu aberire paka kero kende obekwenga kero kende nga oyo noro umuntu kaberiga buna bono tuligiri no enensi yetu ya Kenya abakenya balinga tole chinseme chichamaiko abange sana ava dinima ete kwegeli baro umuntu ubwege Swahili lakini umuntu oyo ntuliko nywa no, yani igotunyo begete ensemo wekekerengo tuyosirereti onyendiria tukuyokwana ntu abanyene nabo igotukuyokwana kabisa nabakonyoranga no ene state ili astoichire ochakire gokwanwa na intu buna ba Spanish na barabu bairwe na intu tuiru umuntu itu igento nataka gosegetangelinga naki emerenganyo eyemo kemungo kya gatano na gatatu tibweba amoroke wayo monginoria kati ebintu baba bagotworokia no muntu oyo gokurugungo yo baba umuntu mama lugha ya mama mother's tongue
muluga ya mama ebinde bintu in fact Suleimani yarago tebanga asheke nyamulira arego tebanga naki do not forsake egento kere forsaken ekindege ento tigete a translation ya New Living Yamana gotenga don't neglect your mother's instruction igago tebetinge keneki gekuruku gaso munu weke ushi ebinde kwa bibwatire ebinde tora ebwata igati ebinta kwegereti omuntu oyo oitobweke ushi tuyeba no yibwengenjo sana yasaye namanyite nero to eto omuntu oyo iyo tobese kuyoshiririo tebenga omuntu oyo hata waisio gocha bubi na egera no ayebwi ongore kurwa sabantu bande bagukwana omuntu oyo tutakagotegererwa samange tunyare ko batogosemania sembeo abagushi globalradio.com was AGR live marietane Jeremiah olinontiri narangalie namba isana ya muisano isano na mu notibire kianda ya mukianda yani 515-602-9919 igotole mbeo chishe merongevere na inye na kwene kianga tuwasema nili intuashintu kubwa mono engane leto ucho kukwana next time nigoro yenyomo yaba kungwa bangi bagushingo nyoma barengi bakungwa bangi ine mangana aya na kia kuligirili wage bibilia na bwego kubwa mono umugushiere na kia leko yara mangana aya kuchinde ko koleta romogeni a very special guest ukwanera mangana omugaka oyo omubwa baliki bebitawo bie umuntu uyo weke gushi erinde abantu betu banyale ko bakuyikira guchime mono weka chinga kechu turana sembeo